terima kasih tak masih tak ada. Hidupku keluarga, hidupku keluarga, kita berlahan indah. Hidupku keluarga, hidupku keluarga, kita berlahan indah. Pagarong silo po. Molo tong hola tumaw punami pe bolo kami. Nang sure ba mo sa lu na dabutan uli. Asa siti masiko pa kulang-kulang pangaraw na. Molo tong sumani pe. Bol nami. Tuhan mo sa lu na talumuhi tubaw punami di bangsa tikyon. Sa Tuhan tama pasikop pas. Aku terpasal kami. Molo pe tungguran ya kapangalahon kami. Suatu jujur ya ka raja. Raja Nabi doon namin sa mga ketua ya ka sudi ya kapag mulai asa bagok na naman kanto, dulok na naman rubian. Oras mahami pergelew mo naman dyan, sinul na munay. Pagdibagad yung mga dirajay na mga
asa ko pa sa kami para buwepir pabuhan ng ibagasan ay pasok sa kami tuwingan na munon oras kami siya po napasubit ipasa mo ka todong namin na dikasang ledongon asa pirmat boki baru pasalongan asa pirmat to tingu sa loob na lululuma dahil nagpapasabit jadi dos Marada namin. di bagas sa kaipasok Las Roja mamadaling ulo sa tangulaw di bagas sa Las Roja do dami Dari Maduro. dia matuak kari namang iton dinakubok kami para pirmaton di bahu-bahu pasalongan pirmaton di muna sa luhut na markarito ng julu-julu manang pamamuan lima hatan di barber pindah satu na kita sudira Ino di hamo ang baru namin. Gabi matulang, gabi marada namin. Alarolo kami markaning gula ni mahula-hula. Songon naman bayang ulos songonaha boraspir. Bolotuk songon ini naboy terpatu pahami naboy terbuan inakta. Songon hatani natutua ma pirma pokki baru-baru pasalongan. Pirma to di bujur-bujur ma pangabuan. Dan yang baru nami, parlingon nami, marga aritonang salubutulang kamar-kamar ranggi. Di haroro nami. Songot tulangi berenamion pajernahor dohot tutur na diraw namin son kami na mardongat tubuh napabuaw sisa daulaw sisa dalas di roha di hatihon ima di namajalo pasu-pasu pardongas sariteon berenami satongan sebagas joro ni tuhatta marhitehon na posona marhitehon itam yang nami tomat na debata ang mak rumah tangga na berbahagia rumah tangga si turun di adopan di bata terluhuhi nang kitong-katongan dua budang si butong-butong otik sipir di tondi si pamurnas metudagi si patapori bulu saudara tubuhi atau firma poki bahu-bahu pasalongan firma atau dimuna julu-juluma dapotan pangomuan dong pasabotan songon lima hatan perbagi turajan yang baru nami ibe ditebay apa super asiro di debata tangion di batado at tayangan sa saluhub na terluwi di tangyang liyak ka rajai Inang rapa nguduro kita lagi raja nami ima buru muna nagabi parumain nami helam muna anak kon nami nagabi helam muna manjalo pasu-pasu pardonga saripeo sejoran tuhani mahilay din posona raja nami las akut ni musay raja nami di pasada muna para buipir ima songtang mahilay tangyang muna tu buru muna on do tu helam muna on tu anak kon nami do parumain nami atong matangya ka muraja nami asa ang dia atong tuang karing namang iho goyo tongon rumah tangga si Tiruon ima yan ako taon kudopan ni Tuhata terlumubi man nang diadopan ni Giaka hita nomor kolong kerwa
Raja nami halusan nami tong saunatan ni si tua nama dokon asa firman tong boki balu-balu mapasalongan firman tong so dinami aka parkelengo muna pemurong muna margaritonang saluhuna luju-luju matong aka pangomuan asa arirang namarhat tong negatan ni rupian horas mahami parkelengo muna margaritonang nama jalo sa ilam tugada nama tong sika ni raja ni hula-hula namin nanabangan asa sa solo sa atu warten di garas nung sa hata muraja ni lipo kunya laman nami sa matok kita gabian jala horas-horas atong patikenon pasatan ni raja nami kalau to dia pe sopan nami ata ina daw na madokos na sudah pulong sa ko jadi balia na sudah tong raja nami nang sebenarnya tangan nami pergelangan muna na dia raja nami kalau tung pe ulat tangan masoba kami pas 10 dahon 10 jari pas 11 malujung las maroh ni raja asa maroh kami masoba raja nami mangarade atur raja ima naing doikon sabi-sabian manang atau ngai hidup mak marmeme lah itu mah gabi mah dulu pulang marmeme mak depak marmeme anak depak marmeme baru alai semua nak kamang baru molo petung hela do baru nah boy hone hamen non las marohannya kamang baru salu na akaham na maramaran semua ni masara nami dia mak kamang baru nami
sah Angget asim na itu sirah tong di na itu gula to akari na menyuton Angget majud pang naliliwan kari na nanisawat dapat akka sinas ngirohan yamu tubuh anak tubuh baru taka ari na menyuton tong di masora nami di mahkamah baru nami danon nang bukima
Talinam patikin ang tuhoba. Harap ka rin sila ko. Hamu raja nami marboru naburju do hamu tu marhela naburju nang marena raja nami marlapig gada akan dauli na dinggan nabihan ni rajai maradap punya akon nami do buru nami nungaruang itu marmeme kinakon nami do buru permen nami raja nami asimatong rohani Tuhan saya di pasu-pasu Tuhan masa luhurna akapaberam munai raja nami maradopon ima burumuna dot helam munor raja nami matang yang matututuhi ka raja nami asa anggiat paru matanggaon nauli na denggan jalupatta asa masa balutong tarmiaman ni leang-leang boras matong burumuna helamuna terlumobi matong kami pargelong muna na majalo say di pas-pas Tuhan matong sikap ni tangan ni raja ni hula-hula nami Hindi Panginoon namin, tuamat na dibata ang diyan sa bahay mago ng video las balong umaro hata-hata. Tuhan na mga bangsa di benua bijak. Mula teror namin Tuhan terlebih di bagasan sadario. Dilekoro kami marhai pason marlas nirohan ima di sialan ima pamasuk-masuon anak doporu sian bagas niurian alan itu totong nabi bang itu Tuhan terlebih di bagasan sadario dilekoro terlebih kami na pungusudon akalas niroha ai pason alan itu totong nabi madok boleh hati Tuhan bisuh Tuhan si panganon nang sinumu parjolo may Tuhan pasu-pasuhon asa upang kami asa kapibar gogoy-gogoy na baru tu pamatang namin atau pinuju magwarmo mari titi anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin oleh atema di perpungatan liari nauli di bulan na tinodo toko may di bagas sa sadaryon nung gabi tutu di batu-batu hatta di hita akalas ni roha raja nami isonro rohami at pagalimang muna madapatok kamu mabuas si Panganon manang tudu-tudu di si Panganon raja nami walau bilog sa manon nabuhay tasong bahong kami maradok po rajay dalan nami pasangat po rajay padi asimayang wala nito is manang huling nami nung magkulit kami raja nami tapanis na doon ang manihami at papargaling mo kung sa manon po nabuhay tasong bahong kami maradok po dalan namin pasangat po rajay balas maruhani rajay si titi masigong pagulang-gulang pangarahuna Otik sa dia si Panganon na buhay tarpatuhan kami sa amat talibatama na manggohi pasu-pasuna. Tadala pa. Nagkisi mudululu ko, ikalas, ang diyan malas patog yung muna, mudululu, mahamudululu, tudaruan, mga tudulu, manipu, tudaruan, asa horoh mahamudin na mga tog, ibas mahami turang muna, pinapatuhan. Buti ma. Matutunan na namin. Dalang kebe rin muna. Direktur foto secundo pulang ka berbuat doma seluruh do ikan kalau si sangat pena boy terbatas las marokan dengan ada ni do dua cuma di badaran main di kompa pulang-pulang pengarang seorang pena boy terbatas amat dari bata makan gobi pagi-pagi Si Mare-Mare Wadi ada kalong baru nami, sisa di dalam mahamu, ake anak baru, amang baru bere dohati bere, uli baru hamu, pasal batu baru tak. Oma pindah penganat tu baru nami, bere dohati bere. Ada meon las miro, horong hasito
Rohate Jupang Madiluhur yang sudah masih aminan songon lapak nidal masih tukul songon suhat dirodean masih uru-uru bandal masih tangiangan masih ajar-ajaran songon di Barbadia pasu-pasu mahanang namanya Tuhan saya sonong be sonong sude pau udari pago karudi nase ini ulari nase gati nauli sahata saulon sadara sauduran totong mamian rame say totong marsian juan pasu-pasu mahanak non ale Tuhan say sonong be sonong sude Totong mahamuna ito, Burju Margareja, Jalatyo Pamo Manakining Hata Nasian Amat Tapad Dita. Totong masadaro hamuna, mardame, saling menerima di kekurangan dan di kelebihan. Jadi tuksongonepe, nahuwag kami si Bua, manginay ede, namunak petabona. Jadi lasmar hamuna. Tuhan si panganon namin sa studio ma. Tatang ihong mahatan di Batang hari Kamis tanggal 4 bulan 4 tahun 2024 di mana tertulis di bersama Sapolono ayat 2 songonong mani kok disi totong do hubain Jehovah jujulokku ay molo disiamun hu ibana dang tagamon humorti songoni masahakna martua mana manangi hon hatani di Batang jalan ang kiopso Mulyate mahita tua dupan ni dibata di asidong kolongna lapasada marohata martangiang mahita Mulyate madihuwal Tuhan amang partinggan basa di bagasan tikyon ale Tuhan lunga tarulihan di sepangalon dohot si inum dirajumi nami ale Tuhan siat tangan mudo sa luput haroroan si pangan ko si alania litu madok mulyate do hami di asi do kolongmi natoktong mga ramuti hami sa lupna pasu-pasu maali Tuhan asa gabi gugunegbar tu pamatang itu hati bata satok kinay uduton nami manguse akaulaon kabatakonan. Ale Tuhan toktong ma todim di perbadia na mengajari kami sa lubutna ale Tuhan. Toktong ma partumuan namion di bagasan kolong di bagasan dami las niroha do tabisuhon na siyakoi pada umasian apka ulaun kekeluargaan nami sadaryon ali Tuhan apka roha dohot asan igornya anak Tuhan Yesus Kristus martangiang kami tuho jala madong asini roha siya Tuhan Yesus Kristus polong ni roha siya debata mata do parsauran ito di perbadiaman nama ngeramuti manusia amin.
dihari mengunduh ibotok mengunduh lagi oro ama diberkop le oro ina dia kabarikon itu jadi son roro hanun kata bulan-bulan lau pasahakon pasamo tuamuna ala nang gabi para mainmu ina burunan kelanan anakku kusono peleku do tobru itu ulos dati bisikata nakon las marwari beram pasupasima jakon leku do ibotok so halang disebut baru lo kulai do itu atur hadap ko ita tanggo yung iloko dari basa ng atong tuloy ko neng malay ko rin ko so pengking madua buat ko bigara sa ato na bari sa ato na bari matuto. Perbuatan banyak orang yang kita barang di bawah. Di Huda belai ko rin ko sudah baru buat di Belia pera dari rumah. Matuto. Saat masuk satu na tayo kita. Di pasatan ni lae doto ito ulas pasawon. Beleng na umangon gagawin totong mahamu. mau dating lelok gitu kan ada nong di tasawuf sakat ni roham nasi tani roham si rokat mugawi laut ada ni di mau itu mengajuaci lakukan itu korup ala ideologi kon harus doho taat kepada suami itu doho perilaku alami asa tak kasih dang namora dang namor perilaku ikon manusia kuat manusia biasa manusia ini hidup dan lugu kerja. Bahasa baru song dia mah. Kolong niron kuna hina. Kuasa ang limnang di motor. Ito song lima kolong niron. Iko pagkadomo tong namaran ina po. Asa di aholo. Bukan ulos muna na dia. Ulos sekat, ulos muda. Asa ulos ni kacang potongan itu, dia kami dokter kita. Asa kedua di musik di ada bentuk. Asa ariran lagi itu, biar itu ngomong. Badang mutung sudah dikira. Tapi mati. Matuto Raden. Ada tubuh. Tapi sih tidak boleh. Asa terus mah harap kita kata di Tuhan Tuhan dokok buru atau di pasar. Matuto Rajaku. Ini kita berdua perasaran di Sigoro. Amat tadi batado silih tua saut batong itoku di Karoro. Matuto. Urap di nangka, urap di kota, tutu dia belau di kotaku mengalahkan kusima dan kota pasaulian tolong mana. Matuto Raden. Sesaat itu perlu. Tuh ya, dia bentuk kamu itu tahap mengeluh, tahap gajinya. Matuto Raden.